Iti daytoy na santuan nga misa, intay man iraman nga ikarkararagan, ti kararua, da Antonio Wattang, Dominga Awang, Ramon Awang, Victoria Wattang, ken Ernesto Wattang. Kem kararwami amin ken kaidaton mi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kumamet ken ka. Iti dati pa nagdebosyon tayo. Iti nasanton a puso ni Apo Jesus. Isurot tayo ken kuana ti puso tayo. Ti napakumbaba managayat ken napudno a puso. Ilayon tayo mat nga ikararagan ti San Nicolas de Tolentino Paris para ti rekoleksyon dano bigat. Kararagan tayo dagiti na ayat nga tumultulong kada tayo diti parokya, dagiti mangmangted ti suporta, financial, spiritual ken moral. Dagiti pamilya tayo, dagiti kakabsat adda iti adayo iti pampamilya da. Tapno nga rod may karitay ang makiranod iti daytoy na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo ket pagbabawyan tayo ida. Sika na ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, agragsak kami, gapo ti mang nibi-nibi a parabor, nga ipaay, ti puso ni Apo Jesus, adong-dongwem nga anak mo. Aramidem kadi, tamaikari kami nga aglakam, kadagiti agliplip yas agrasya, nga agtao diti dayti na ilangitan nga ubbog ti kaasi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Iti saan na mabayag, agbalinto atalon tinasamek abakir. Ket italon agbalin akabakiran. Intuntumteng daytang aldaw, mangegto tituleng ti maibasa ken kuana a libro. Ket makikitanto analawag dagiti bulsek,
ang nagbibiyag iti sipnget. Masarakan tumanen dagiti napanglaw kinapakumbaba at tao ti ragsak nga ited tinasantuan a Dios ti Israel. Isunton ti kanibusanan dagiti mangparparigat kadagiti padada a tao ken mangipakita iti gurada iti Dios. Mapukaw ton dagiti amin a managbasol. Dadaelen to ti Dios dagiti mamadpadakes. Dagiti manglaped iti panakadusa, dagiti mangdakdakes. Ken dagiti agsaksaksi iti ulbud, tapno saan ang matuntun tinaimbag a tao ti kalinteg na. Itangarud, kastoy ti kuna ti Apo a Dios iti Israel. Anang ispal ken ni Abraham iti riribok. Da kayo at taok, saan kayunton ang may babain, ket di kayton lumabaga iti bainyo. Makita yun to dagiti anak ngay parabor ko kada kayo, ket bigbigen yun to asyak tinasantuan a Dios ti Israel. Padayawan ken raimendak to, makaawat to dagiti maag, ket agragsak to a paisuro dagiti kanayon nga agtantanabuto. Ti sao ti Apo. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Siya sino ti kabuteng ko? Ti Apo ti sarikedked ti biyag ko. Siya sino ti kaamak ko? Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Maysa abanag ti dinawat ko iti Apo. Daytoy laeng ti kalikagom ko. Agnaedak kuma iti balay na, iti unos ti panagbiag ko, tapno mabuyak ti dayag na, ken agdawatak iti panangidalan na. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Mamatiak abayat ti panagbiag ko, makitak to ti kanaimbag ti Apo, kadagiti tattao na, agtalek ka iti Apo, mamati ka, ket di mo pukawen tinamnamam. Ti Apo ti silaw ken salakan ko. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Pimanaw ni Jesus iti Capernaum, idi magmag na sinurot ti dua bulsek a lalaki ket impok tawda. Anak ni David kaasyan na kami. Idi nakastrikan ni Jesus iti balay immasidagken kuana dagiti dua bulsek. Patyen nyo kadi a maaramid ko daytoy. Sinaludsod na kadakwada. Wen Apo insong batda. Idi kasta sinagid ni Jesus dagiti matada sana kinuna maaramid nga rod akas iti panamatiyo. Ket na isubli iti panagkita da. Impaganetgat ni Jesus kadakwada nga awan pangibagbagaan da iti naaramid. Ngam pimanaw da ket inwaras da ti damag maipapan ken Jesus iti iso amin asuli dayta a lugar. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Idi ag-decide akon nga sumreg iti theology after philosophy. Ta TV panunot ko idi rumwarak. Ta siyempre makaisuro akmaten no philosophy graduate kang mabali mo magisuron. Kunak rumwarak
ta pagbasaek mo dagiti nagsardeng nga ading ko kada kakaanakak. Ta nagsardeng da nga agbasa ta siya ti sinuportaan ti pamilya. Ket kuna di spiritual director ko haan kunana. Hamo nga maisalakan. Ingka kidi birukem anya naganan ni Apo Dios to ti mga iwan dayta. Ti saludsod ko ti panunot ko naggraduarak ti philosophy ti feeling mo naggraduar ka ti philosophy kasla kala nalaing kasla kaya mo songbatan amin kasla kaya nga kasla irasunam nga rod ta philosopher ka garod. Amin nga anggulo ka alaem logical presentation ka alaem. No addaan na bati ngam no awan na kanya gugunggunam. Kidi ko ang kunakon padase man kunak ngam tatan ko nakon I have the doubt talaga I have the doubt umuna intellectual capability. Anak nga ti educational background ko talaga nga very poor. Awan ti kimam kamataklaeng. May ikadwa nya naganan financial pangalaak nga rod. May ikalo rupa mga maikari so nga di mayak ito ka nakarupanget kayo tati berbero kanyo nga padiyo kaday tay nagwapo burangan mo dato eh. Kaya di ko ako na, di ag-decide akon. Ada DJ Padi nga na spiritual director ko kunana, maikararagan dayta. That was the term nga imbaga na kanyak. Apo kaslamet, nagaduti doubts ko, kasla nagaduti duadwak, kasla jak kabailan. Ken kaya anak nga ni Apo Diyos. Daya basic daya. Amoy ti kunana, maikararagan dayta. Maikararagan. Kala ko may detengay. Idi maordinan akon ka. Anya dayay. Kayat ni Apo Diyos uno inkarkararagak. Na-convincer ko nga ta ni Apo Diyos tapno agpadiak original ka di nga kaya na kuno bunga laeng ti karkararag ko. That was the term imbaga na kanya ka maikararagan dayta ko nana. Padase mo ikararagan. So daya tunggal ag komunyo na Apo no kayat mo agpadiak. No tanggal ag rosaryo tunggal amin nga aramidek amin nga parintumeng amin nga Apo no kaya mo agpadiak. Hindi ko ang agpadiak mo tan. 19 years mo di kalman nga anibersaryo iso ti kung kuna kanya dayjay. Kaya ni Apo Diyos uno na ikarkararagak. Hello. Nayaman. Nasalud-sudin niyo man. Kala ko madakayo mat. Nagado. Ngam nukit kitaan. Nukit kitaan ko nga talaga mat. Itibiyag ko nga kaspadi. Naging gana tata. Awan mo ti original plan ko. Iti ministry. Just submit yourself. Makaamunton. Kararag laengan, kasla ko maamin, amin. Amin nga mararamid ko maka, ikarkararagam laengan. The same, ori dagiti bulsak. Kinonvince da ni Apo Jesus, kung anya ti ko na dagiti bulsak, anak ni David kaasyan na kamkadi. Naggapon na di pamatihan nga ni Apo Jesus, handa pa nga amo, imimaginak mo, dakay mamot, bulsak, agkuyog da. Ni Jesus daya intasuro kasano nga tapan nakamuda nga ni Apo Jesus. Hello, maawatan niyo. Limabas ni Apo Jesus kasano nga muda nga ni Jesus kabulsik dagarod. Ngam daytan siyempre di crowd dagado ni Jesus nagdadaya mudum mo na dagiti tao. Simursurot da ko na kasano mo dagiti duwa nga bulsik nga nang sursurot kini Apo Jesus adda nga taka kadwa nga nang ikoy surot kanya daw no. Imagine nyo mamuta, doon nga bulsak nga napa simursurot kini Apo Jesus ka Jesus kaasyan na kamkadi. Ti pamati dayta nga pan nakaagas naggapo kadagitoy duwa nga bulsak. Kanya ti kunada kati saludsod ni Apo Jesus patyon nyo daytoy na daytoy man ti nagmayat nga daytoy man ti paglalabanan ti panunot tayo tata. Anya ti ko na ni Apo Jesus kadakwada, patyon nyo kadi ama aramid ko daytoy. La. Kunana kadagiti do nga bulsag, patyon nyo kadi ama aramid ko daytoy.
Iso nga dijay ti milagro, naggapu ijay pamati, dagito'y dua nga bulsak. Iso nga ti milagro nga maaramid kada tayo, nagaggapu ijay pamati tayo. Ngam adda effort da, anda nga, magasa naklatan ko na nga nagtuhaan. Inkamat da, insurot da kini Apo Jesus. Kay di ko ang kunada insungbat da, wan Apo. Maaramid nga rod, akas iti pamatiyo. Nagmayatan. Sana all. Nagmayat ko manukas dyan, ha? Agsaksakit ka, agoy-uyag ka nga, di mo lamig ikatabusis mo, kas latrumpan ka, Apo ikatamamad. Sana all. Anya ti problema, anya ti pakarikutam. Anya ti kayat mo nga maaramid, anya ti kaya mo, anya ti at present tatagdama, anya ti kaya mo nga tartarigagayan di pusom, nga tata, umay kaagadurar. Anya ti ikamong mo kanya na. Kati sa ludsod na ka, no anya deja iyaro nga ang tayking kuhan na ka, anya ti kunana, patyan nyo nga maaramid ko na ito'y. Nya pakarikotak, tata, recollection no bigat. Nagaddayaw. What a waste of time, no mapanak nga awan man lapulos, di matukay na. So ti karkararagak, manipod pa idi namin sana nagkarkarkararaga kon para dahi nga recollection, ta uray may sadwala ang ti matukay na kadagijay, ta adda umunag ti uray basit la ang ti pamati na. Apo si ka ati agsao, si ka ati mangsagid kada. Di ti concern ko primarily tatta. Ti parokya tayo ko automatic an aday tano nya dagiti pakarikutan tayo, no nya dagiti kayat tayo. Kanya dayjay, apo ka nagmayat ko mga kunana ka patsyem nga maaramid ko daytoy. Wow. Patsyem nga kabaulak nga aramiden, wan Apo. Sugarod nga imayak agkararag kanyam. Sugarod nga imayak king ka. Ngam duma, sublyanan tayo dejay karkararag ko idi sakwayak nga agpati. Adda idi ka kunak ka. Dandani ak maordenan ng kaadalat na panunot ko nga kasla anak kaya. Adda na bati abasit. Naging gana nga nagpadpadya kasla adda na bati nga basit. Ngam tatanda ka, wan mutan Ngam dagitay concerns ko, dagitay kayat ko ka, nagmayat ko mga saludsudan, imulayo ta panunot yo, saludsudan mo ni Apo Jesus, iyarungaang tayo, agparintumang tayo. Mamati ka nga, kabaulak nga aramiden, nagmayat nga saludsudan, kasi kumatibagan ni Apo Diyos kada tayo ka, wan Apo, dila pa nangibaga tayo ti wan, maaramid kanyam akas, iti ba, sigun ti pamatim, nagmayat nga imbaga na, maaramid nga rod kada kayo akas iti panamatiyo. Anya mo dagiti nabayagan nga dawat tayo, nga kaslamot nga gargaraw. Anya mo dagiti nabayagan nga problema tayo, nga kaslamot haan nga masulsulbar. Anya mo dagiti nabayag nga tarigagay tayo, nga kaslahan na tayo mo dengdenggen ni Apo Diyos. Nagsakit no daduma, we are trying our best, agsingsingpot tayo mat, agsakripisyo tayo mat para iti pamilya tayo. Nung daduma ka kaslan na ikaskasaw. Kadapay selos no daduma niya. Hello? Dapay selos di puso tayo no daduma ta. Dagitay mat, ayo minlastog kada hamot o nagkarkararag. Nagdaras nga maitid kada kuha da si ka nga kakaasi ka pa yung huway. Just keep on praying. Padasan tayo lata. Awan ti, baka kurang pa idejay pamati tayo, baka dapay lang na bati basit adwa-dwa. Uno, daman di soblyanan tayo manin, imbaga tayo man, idi na minsanan nga, baka mo't wrong di say daw-dawatan tayo ngamin. Duma ka, mistake mo dejay daw-dawatan tayo ngamin. We have to be clarified, no, anya di kayat ti Diyos kanya tayo, hanlang nga di kayat tayo. I-clarify tayo mo't ano anya mo jay kayat na, denggan tayo mo't ano niya ti kayat na para kada tayo. Sa tayo mo saludsudin kina Apo Diyos nga, mamati ka Apo, paanya na ganan, kayam nga aramidin kanya kuno saan, kayam nga aramidin kanya kuno saan. Dato'y tingarod nga agparintumang, dato'y tingarod nga agdaydayaw, dato'y tingarod nga agpakumbaba, gaputi pamati, sapay kumatapat gan na dagiti dawat tayo.
nga masapol ang firm na tibker, masapol ang jitalek ken ni Apo Jesus na uneg. Di pamati nga ti kabailan ti Dios nga urehan ta imposible kanya tayo kabailan na. Kararaga sa pasap. Inta idatag dagiti amin nakasapulan tayo iti ama, isa pagtaudan ti ayat asi ken namnama, ket babaen ti grasya ken asi na maikari tayo asumurot ken kuana iti tunggal panggep kunatayo apo denggem ti kararagmi. Apo denggem ti kararagmi. Para iti Santa Iglesia Katolika, nang nangruna ken ni Santo Papa, dagiti Obispo, Papade, Madre, ken aming adipen ti simbaan, tagbiagda kumaas akas nalinteg apagan ninawan ti ayat, kaasi, ken kinapudno, akas ti pagpatulat ti naasi a puso ni Jesus, kumararag tayo iti Apo. Apo denggem ti kararagmi. Para iti pagilian, ken kadagiti mangidadaulo iti gobyerno tayo, lokal man wenno nasyonal, idalan kuma idati Apo, tapno agserbida nga awan, kinamanaging bubukod, nudiket adaan, kinatakneng, kinapudno, ken kinamanagayat, para kadagiti amin nga umili. Kumararag tayo ti Apo. Apo denggem ti kararagmi. Para iti kapya ken panagkaykaysa, sapay tababan iti panagsilnag ti Diyos ti isip tagiti mangidardarirag iti panagsisina ken panakaduprak ket maminpinsan a mapukaw iti amin akita ti gulo ket agari iti panagkaykaysa ken panangisakit iti biag ti pada a tao. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem ti kararagmi. Para kadagiti agsagsagaba iti anyam nakita ti sakit ken rigat nang nangruna kadagiti adaan sa gubanit iti bagi physical man wenno spiritual dagiti awanan iti taraon pagtaengan trabaho panakairamanan dagiti mapukpukawan iti namnama ket mariknada kuma iti naindaklan nga ayat ken asi ti Dios ket ipain na ti bangar ken liwliwa kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem ti kararagmi. Para iti amin apampamilya ken pagtaengan. Sapay kumata ti tunggal pamilya ket agbalin a sentro iti pinagdayaw iti Apo. Pagnaedan ti ayat panagsisinakit, panagtulnog ken panagkaykaysa iti tunggal miyembro. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem ti kararagmi. Para kadagiti maawanan iti pamati. Sapay ta dagiti na panglaw ti pamati, simyasi iti dalan, ken nadadail iti panunot da, ken masarakan da kumamanen, tilawag, simbeng, ken talna baban iti panilaw, tinaasi a puso ni Jesus. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggem ti kararagmi. Para kadatayo amin nga daita ditoy, tababaen kadaytoy, intayo panagdebusyon, makaguyugoy tayo kadagiti tattao amamati ti bileg, ti panagdebusyon, itinasantuan a puso ni Jesus. Ken kinapakumbaba, kumararag tayo iti Apo. Apo denggem ti kararagmi. Para kadagiti minminatay tayo, pakairamanan dagiti awan makalagip kadakwadan, tasumaklang da kuman iti langit, ket maragpatdan iti tibiyag nga awan inggana, kumararag tayo ti Apo. Apo denggem ti kararagmi. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo.
Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat titulong tayo, may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo, denggam ti kararag mi Diyos nga amami, sikati makaammo ti kasapulan mi, tulungan na kami, tapno matungpal mi ti pagayatam, babaen metlaeng ti panagserbi mi iti padami a tao, dawatin mi daytoy, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Daton karagita imam, ket Ket may paay apakay daydayawan, ken pakay glorya tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo kita haem kad ti mangnibinibi nga ayat ti puso ti dongdongwem nga anak mo tapno makaayayo ken ka daytoy daton mi ket agserbi pay apang sopapak kadagiti basbasol mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Addadan as itatag-ay iti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari ket trumbeng. Pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo idi asibabayog iti cross, kinayat na nga iniyawat na ti bagina ama ipaay kada kami. Takas taunay ti panangay ayat na kada kami. Ket itay naloktan ti bakrang na, pinagpuswak na ti danom kendara, ket isot pagubbugan dagiti sakramento ti iglesia. Ket iti daytoy naloktan a puso na, awisan ti nangisalakan dagiti amin at tao, tapno agsakduda asiraragsak iti danom adi maatyanan nga ubbog ti pannakaisalakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti amin asa santos ken angheles nga agdaydayaw ken kaket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Diyos kadagiti amin, amin na parswa, ti langit ken daganap no iti pakay daydayawa, o sana iti kangatwa, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, usana, usana, usana iti kangatwa, usana, usana, usana iti kangatwa. Pudno ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami,
abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isu a maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Kenin ka panagungan, inna kamin salaka. Manuputi sa ngalubungan inakamin salaka manuputi sa ngalubungan Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tay paay mo ama ikari kami nga adda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysayan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayen asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon na biag. Ket makiranod kam to kenaenggasatan na Berhen Maria ngay nati Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga. Magikadua kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Akasa dila
pasawatin mi kan kaapo, tay salakan kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay na Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Ti agnanayon dinto agsarda. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ang agapukan niya titad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad kada kayo. Kasta kumamit. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maisa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Cordero ti Diyos sa mangikan, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikan, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika kada kami. Cordero ti Diyos amangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, item kada ti kapya, item ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salaeng nga sa mapaimbagton toy kararwak. Sip ngeti biagku
ken ko, inak dawaten daytoy adipen mo walang, inkakad kibinen, alaim ka tarabayen, alaim ka saranayen, tapno talinay da bukod mo lain. O Diyos sa puken ko, inak dawaten daytoy adipen mo walang, inkakad kibinen, alaim ka tarabayen, alaim ka saranayen, tapno talinay da bukod mo lain. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kadi, tapon wen na kamti ayat dahi ti asakramento nga inawat mi, degdegan na kumati pan nakikaysami ken Kristo, ket tulungan na kami amang bigbig nga adda ni Kristo iti padami a tao, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Agparintumeng tayo. Salutari.
Pilasio salus honor virtus quoque sit benedictio procedenti ab utroque comparsi laudatio. Amen. Amen. Inted mo kadakwada tinailangitan na tinapay, nga daken kwa na ti amin na naimasanana, kumararag tayo. O Diyos nga itinakakaskas daw sa sakramento, imbatim kadakam ti pakalaglagipan mi ti panagtutuok mo, dawaten mi kan kaapo, nga ipay mo kadakam ti panagdaydayaw mi kadagiti nasantuan na misteryo ti bagi kandaram, tapno maikari kami akan kanayon ti bunga ti panubot mo kadakami, sika nga agbiag ken nagari a Diyos, agraman ti amakin ti Espiritu Santo, ti agnanayon nga awan tinggana. Panagdaydayaw ang Diyosan, madaydayaw ni Apo Diyos, madaydayaw tinasantuan anagan na, madaydayaw ni Isu Kristo na paypayso a Diyos kat napaypayso met a tao. Madaydayaw tinagan ni Jesus, madaydayaw tinasantuan a puso na, madaydayaw tinapateg-unay adara na. Madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento iti altar. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw tinaindaklan nga ina ti Diyos ni Maria Santissima. Madaydayaw tinasantuan ken ti dinamulitan apan nakabukel na. Madaydayaw tinagloryaan apan nakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinagan ni Maria Virhen ken ina. Madaydayaw ni San Jose na tippel unay nga esposo na. Madaydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na.
Diag sarday, ken kadiag sarday. Tumakder tayo, kantaan tayo, ti kanta para kini Apo Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga Ina ti Diyos. Tunubigat Apo, ti agpunpun ni Tata Bonifacio, iti kaliwakiw ni Father Danny, ti umay mangpunpun, tamapanak mga recollection ijay sinait, dagitay daily mass goer, may kayto makimisa di jay punpunan Apo, ta pagipagkararag kayo. Ti Apo, adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin din na Santuan a Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbagarabi tayo, amin Apo. Agya